namin, put eyes and a sad mouth using red. Ano ginawa ko? Parang bigote eh. So, babaguhin ko. Ayan, nagawa na ni Emmanuel. Nagawa na. Race ka dito. Guhit pa ganun da, Emmanuel. Sige na. Sige na. Dito umpisa. Punta dyan. Papunta dito. Isa pa. Dali. Very good. Ito. Ito naman. Pag ganun, Emmanuel. Punta ka dyan. Rainbow. Gawa kang rainbow. Dali. Punta doon. Punta doon. Dito naman. Very good. Hanggang dyan. Dito. Dali. Hindi pala. Color pala. Nutang ko. Color blue pala. Dali. Sundan mo yan. Dali. Sundan mo yun. Dito naman. Pag ganun. Dali. Very good. Dito naman. Yun, isulat mo, Emmanuel. Kailangan sumusulat. Sundan mo to pag ganun. Yung guhit ni mami. Guhit ko. Dito. Dito na, Emmanuel. Dito. Dito pag ganun, Emmanuel. Pag ganyan. Ulit. Sundan mo to. Sundan mo yan. Sundan mo to. Sige. Doon pag ganun. Very good. Ito pa. Doon, umpisa dito. Magpunta ka dyan. Aakyat ka. Dali. Very good. Tignan mo. Bilis. Umpisa dito. Akyat. Dali. Punta ka dito. Emmanuel. Dito sa color eh. Diyan. Akyat dito. Pupunta dito si Emmanuel. Dali. Umpisa dito. Umpisa dito. Dito. Diyan. Akyat. Dali. Punta dito. Umpisa dito, Emmanuel. Dito umpisa. Aakyat ka. Paakyat. Punta ka dito. Ayan o. Dali. Sulat mo. Baba. Please. Tignan mo. Tama na. Dito ka mag-uumpisa ha. Please. Lakad. Sige. Baba. Ayan. Bilis. Pag ganun. Pag ganun. Dali. Sundan mo yung guhit ni mami. Very good. Ito naman. Ito, ulit. Ulit. Emmanuel, susundan mo lang. Ayan. Ayan. Sundan mo yun. Please. Isa. Minto ka ha. Dito pupunta. Diyan. Hindi bababa. Emmanuel, aakyat. Bilis. Parehas lang yan. Sige, guhit. Bilis. Bilis. Dito. Sige. Nagawa mo. Bilis. Madali ka. Sa guhit. Sa guhit. Sige. Dito. Diyan. Sa guhit. Ulit. Isulat mo. Ayan. Where's the other zero? And the other zero? And the other zero? Zero to. 9 yan. 9. Ito ano to? Ano to? Zero. Ito ano to? Ano yan? Yan. Ito color. Color it. Color blue. Lagyan mo ng color. Di lalampas ha? Dali. Tama na yan. The other zero. Bilis. Hindi yan. Ito. Anong putakte ka? Bilis. Bawal lumampas.
Oh, tama na yun. Lampas na yun. Nasaan na yung ibang zero? Asan na ba yung zero? Oh. Ito pa muna. Bent pa ako sa tulog ko. Awan din, hindi mo. Ito, kailangan pa. Tin, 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 Tama na. tin, tin. Oh. Dali, gulayin mo. Dali mo. Very good, Emmanuel. Ay, kiss mami nga mo na. Oh, dali na. Where's the zero? O, circle mo daw. Bilog. Pag ganun. Bilog. Very good. Ito pa, bilog. Oh, very good. Oh, ito pa. Tingin. This color, the number 1. Pa, where's the green color? Very good. Oh, color mo daw. Color the 1. Oh, ito, kukoloran mo. Sige na. Maayos, hindi lalampas. Sige na. Bilisan mo. Si Manuel kahapon, sabi ko, Manuel, walang pasok. Lumabas siya. Pagbalik, may luha na yung mata. Ay, nalululong ko. Tuwebes, biyernes na lang pasok. Wala pang pasok. Pasok bukas. Ayusin mo. Kaya mo. Dali. Kanya niya. Bawal lumampas. Kasi niya. Bawal lumampas. Ito lang yung dito. Straight. Sundan mo to ha. Pag ganun. Dali. Very. Do you see? 1. Very good. And circle the ones. Nasaan yung number 1? Turo mo yung 1. Number 1. Very good. Circle mo daw yung 1. Circle. Ang galing ni Emmanuel. Circle. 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 Gano'n mo lang. Tapos ito. Pag ano, slit. Slit. Ito, papunta dito. Very good. Tapos na yan, slit. Pull down. Very good. Pull down. Sige, pull down. Doon sa guhit. Please. Hanggang dito pa. Very good. Well, sige. Hanggang doon sa dulo. Just pull down. Pull down, Emmanuel, dito lang. Letter M. Diretso. Sige. Nga. Diretso, Emmanuel. Pag pull down, Emmanuel. Baba. Yan. Ikot. Ikot pag ganon, Emmanuel. Ikot, baba. Ikot. Ikot. Akyat. Ayan, tama na.